Ministériu Edukasaun sei notifika komunidade ne'ebé hela iha resintu eskola. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hato'o kestaun ne'e, tanba durante ne'e, komunidade barak kontinua okupa resintu eskola balun iha kapitál Dili. Governante ne'e hateten, governu sei fó notifikasaun ba komunidade hirak ne'e atu hahú prepara hodi sai husi resintu eskola, nune'e bele iha ambiente ne'ebé amigavel no labele interrompe prosesu aprendizajen. Ba okupante sira ne'ebé maka hela iha resintu eskola sira, Ministériu Edukasaun iha tempu badak, ami mós sei hasai notifikasaun hato'o ba sira, atu sira komesa hahú prepara sira-nia an, tanba rezidénsia dos profesores mós sai programa ida ke seidauk iha orsamentu Ministériu Edukasaun, maibé iha Ministériu Administrasaun Estatál iha ona, i ita mós hakarak resintu eskolár ne'e fatin ne'ebé mak sai fatin amigavel, atu estudante bele halo atividade, labele iha komunidade hela iha ne'ebá, atu nune'e prosesu aprendizajen ne'e labele interrompidu, tanba iha ne'ebá dala ruma ema hakiak fahi, hakiak manu, ahi suar, i depois iha barullu, ema toka múzika, entaun interrompe prosesu aprendizajen. I maibé ami haree katak iha prezidente autoridade munisipál sira mós agora halo servisu ona, i tanba eskola sira-ne'e mós, por ezemplu, Servisu Edukasaun Munisipál ne'e iha prezidente autoridade munisipál ninia tutela, ami haree katak iha munisípiu balu sira komesa hamoos. Antes ne'e mós reprezenta povu iha Parlamentu Nasionál kestiona asuntu ne'e, no husu okupante sira bele koopera governu hodi sai husi fatin refere, nune'e estudante sira bele iha espasu ne'ebé seguru atu hala'o atividade eskola nian. Tuir deputadu sira, komunidade barak mak sei hela iha resintu eskola nian, liuliu iha kapitál Dili mak eskola 10 de Dezembru Comoro Dili, Ensinu Báziku Sentrál Bidau no Eskola Tékniku Vokasionál Becora. Adriano Verdial, Marito da Costa, GMN.